Assalamualaikum semuanya. Hari ini saya mau makan sama tumis genjer ya. Tumis bunga genjer yang pakai cabai gendot ya. Agak gelap ya mungkin ya. Iya. Ada lalaban ya. Ada ini peyek udang ya. Sambal sisa kemarin, sambal mentah ya. Jadi Marsa pakai sosis aja ya. Assalamualaikum teman-teman, kita jangan keluar rumah ya. Dan masakan mama sehat ya teman-teman. Kita berdoa dulu, Ma. Kita nggak boleh keluar, takut apa? Takut corona. Iya. Ini ibu-ibu mantap banget. Tumis bunga genjer ya. Caca mau? Enggak, Cabenya. enggak. Ini yang penting kesehatan ya, Ma. Iya. Mana mayonesnya? Oh iya. Sok ambil dulu sama Cek. Ini kan? Iya. Sok pijit. Aku tulisannya, Mak. Yuk, nih. Jadi mayones ya, Mak. Udah, simpan sana. Simpan dulu. Aduh. Makan semuanya ya. Ya, Takut corona di luar mah. Sok. Udah. kira enak ya, Mak, makannya. Iya. Ada aku. Kalau ini Sok apa? kemarin. Ini apa? Terong. Oh, ini pete. Kalau ini apa namanya? Mau makan Apa? genjer. Jeng-jeng. Ada jeng-jeng. Ada Genjer. cabe. Ada itu. Gorengan udang ya. Ya, ada sosis, ada mayones ya, Pak. Ayo makan. Enak. Ya Allah. Enaknya ibu-ibu tumis genjer. Enggak pahit ya. Saya enggak direbus dulu, enggak disiram dulu air panas. Ini enak banget. Enggak pahit. Nah, Pegang piringnya. aku mau pipis. Ya. Bentar, nggak berdiri. Nah, hitungnya. Tuh dulu, pencet Pencet. dulu. Tadi. Maaf semuanya, barusan iklan dulu ya. Ini pipis dulu.
Punta yung talis na wala kasi sa asyana patawa. Enak enggak? Enak. Dipotongin atau jangan semuanya, digigit-gigit aja pakai tangan sampai cuci tangan enggak? Udah. Lemah baterainya ya. Iya. Nggak usah lagi diulang. Ya. Bisa lagi itu pakai lampu. Ya Allah, benar-benar enak ini. Jadi anak-anak nggak boleh keluar rumah ya, nggak boleh main di luar ya. Iya kan takut corona ya. Iya. Ma? Harus nurut sama mamahnya ya. Yang penting banyak makan ya.